Bonzour ankor tou dimoun, byenveni. Parey nou ti'n dir, nou ti bezwen pran en pti break akoz nou'n al en pe vit lo National AIDS Council e La Digue Trust Fund pankor arive, be zisteman la, tou bann dimoun in arive. So mon ti ava kontan welcome Sekreter Prensipal pour Minister Finans, Msye Demen Thesee, e ex officio Chairman of La Digue Trust Fund, Msye Michel Marie. Nou prosedir i senp, nou pou konmans avek the oath ki Msye Hermitte pou administre, e apre sa nou pou konmanse. So, Msye Hermitte, silvouple. Mon fer serman pour dir laverite, tou laverite, riyenk laverite, e ki Bondye a ed nou. Mersi. Byen bon. Alors, nou prosedir i straightforward. Se Onorab Afif ki pou diriz sa sesyon. E apre sa, bann manm, zot ava demann kestyon, si zot santi li neseser. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Msye Marie, Msye Thesee. Nou revi i pou baze lo paz 170 a 172 lo La Digue Trust Fund. E premye pwen, nou pou al lo seksyon 659, kot i koz lo ki mannyer bann fon La Digue Trust Fund i ganny servi. E dan rapor, i dir pour dir ti annan 160 888 roupi ki ti ganny servi ki pa anliny avek bann obzektif fon. E ler odit ti demande egzakteman kwa ki'n ganny depanse, 161 000 roupi apepre, sete pour renovasyon en lakaz prive ki pa ti tonm dan kad lobzektif bann fon. E alor, odit ti demann zot ki leksplikasyon, e zot ti dir pour dir ti en lakaz ki zot ti pe fer renovasyon lo en baz dirzans. Me sa i pa tonm anliny avek zot bann obzektif. Ki zot kapab eksplik nou pour zistifye en tel peyman? Yes, Msye Thesee. Bonzour toudabor, Chair. Annefe, i korek. Sa tranzaksyon ki ti ganny fer ti pour en renovasyon lakaz prive. E sa i relate avek bann proze ki ti annan plizoumwen pour asiste ek dezas ki ti'n arive, ki Board sa letan ti war li neseser pour antre pour ede. An vi son rol devlopman, i ti war li antre ede pour renouvle sa lakaz ki ti annan bann linondasyon, whatever, gro lapli. Me selman parey in ganny raise dan lodit, i pa vreman dapre manda Board, akoz i annan en rol devlopman, raise fund, devlope pour kominote La Digue. Savedir kekfwa i ava raise fon pour li fer semen, lopital, koumsa, me bann proze personnel non. So, sa ti sel proze ki zot ti fer, e apre sa zot in realize the mistake done, e zot pa ti kontinyen okenn lezot proze. So, even if apre odit ti vini, ti pick sa up, it was something ki zot ti already aware. So, pour annan zis en proze, napa ankor, e lagreman se ki ou pa sipoze pe fer ankor. Mersi. Si ou kapab dir ek nou, kan ti arive sa, ki dat ki ti annan sa renovasyon, e lekel ki ti donn aprouvasyon lo nivo Board? Ler mon al dan bann dokimantasyon, i ti ganny fer Novanm 2013. E rikord, mon pa ti ankor vin Chairman Board a sa moman. Me mon'n fer, e mon'n al vizit sa lakaz, mon personally, i pour en madanm Monica Ernesta, ki annan en zanfan dezabilite. E dapre rapor ki ti ganny fer, i ti extend sa lakwizin ki ti'n ganny andomaze fondasyon, ti annan kaya, e ti annan en lavarang ki ti asiz zis en sez. E ler zot ti fer sa, zot ti aranz sa lakwizin ek sa lavarang. E ti'n ganny andomaze osi, ti dan lakaz dan plato. I annan en bout kestyon ki konsernan lekel ki ti donn laprobasyon. Mon prezimen chairman board, bann board sa letan. E ki ti chairman board sa letan? Lo mon record, i annan en Madanm Liz Bastienne. OK. OK. Onorab Ferrari. Mersi. Mersi PS pour sa repons ki byen kler. Mon krwar ki nou, mwan mon ti ava sizere ki nou pa les sa koumsa akoz i byen ki madanm, sa madanm ki son lakaz ki ti merite, in ganny aranze. I en dimoun, en ka ki deserving. Me selman, i pa ti devret dan La Digue Trust Fund. Akoz La Digue Trust Fund, i annan sa mo trust ladan. Dimoun i bezwen annan trust dan en fon. Ler ou donn li, ler i donn ou larzan, i fer ou konfyans ki ou pou servi li pour sa purpose. Alors, mwan, mon ti ava demande ki dan ou leksperyans, Msye PS Finans, eski napa okenn fason ki sa parent ministry ki normalman i devret pe fer, pran aksyon dan ka kot i annan emergency, i bezwen fer sa, i kapab aprezan ganny apele pour li retourn sa sonm larzan dan sa fon. Pour ki larzan ki'n ganny apropriye pour sa, i ganny servi ultimately pour sa. Eski i annan okenn posibilite ki, dizon par egzanp, si i annan en progranm Ti Payot, oubyen si i annan en progranm lapovrete, oubyen si i annan en progranm dan distrik pour amelyor sa, nou vwar sa larzan, nou remet li dan sa fon, e nou fer dan en mannyer ki i en mesaz for, i en mesaz trust ki in ariv en sitiasyon, e la nou rektifye li from A to Z. Mersi. Yes, PS? Mersi pour kestyon. Nou war i en pe komen ler nou war ant bann lorganizasyon ki annan en pe manda similer, par egzanp, ou pran atraver SLTA oubyen Community Development, kekfwa toulede pe fer bus shelter. I arive bann issue koumsa, ki petet ler enn napa sa kapasite pour fer, lot i war li irzan, distrik i war irzan, distrik i antre i fer atraver son bidze Small District Projects. So, enn ler, kekfwa nou osi Minister Finans, even if nou anvi ensiste lo en lareg pour dir, OK, enn pou fer sa, anvi sa bann sitiasyon koumsa, enn ler ou napa swa. Ou tant pour allow li si i within son manda. Be it SLTA, be it Community Development. So, ankor koumsa, parey sa ka koumsa, nou pa war okenn petet move lentansyon pour misappropriate fon, me i pa'n fer li dapre son manda. So, si nou ti'n petet pick up, akoz nou an retar nou menm nou osi pour fer sa bann financial statement pour donn odit. So, si ti'n pick up ase boner, e nou ti'n ale, nou ti'n kapab zis vire sa larzan, oubyen zis transfer sa larzan, fer the correct entry atraver local government, be nou an retar nou osi pour fer sa bann odit ek sa bann kont ki in tar la pour nou al fer sa koreksyon. So, si ti'n ariv dan lannen 2018, par egzanp, nou ti'n fer sa virement, nou ti'n koriz sa tranzaksyon. Akoz la, i en accounting entry la. I pa vreman okenn petet misappropriation of funds ki nou ti pou plizoumwen pe konsernen. I en accounting entry ki ti 2018. Selman ki nou'n realize, at least i en tranzaksyon ki board ki ti apre realize pour pa fer ankor. Mersi. Wi, mersi, Msye Thesee. Msye Thesee, nou komite, a plizyer repriz, nou'n eksprimen ki nou dan en lespri respekte bann prosedir. E nou pe fer sa pour nou ed ou, pour ed Minister Finans, pour ed gouvernman, pour fer sir ki ler bann keksoz i ganny apropriye, i ganny byen apropriye. Se sa mesaz ki nou anvi anvoye. Donk, mon konpran sa ki ou'n dir. Me selman, ou pa krwar konmsi ki lo baz sa ki ou'n dir, kekfwa sa lannen oubyen lannen prosenn, Praslin Trust Fund oubyen lot laba. La Digue. Oubyen La Digue Trust Fund, oubyen en lot fon gouvernman i dir ou la, be mwan, mon a fer sa pti zafer la, apre mon a war Msye Thesee, i ava sort out sa pour mwan. Konmsi sa serye ki nou anvi ki bann dimoun ki pe ansarz larzan piblik i i war, i konpran. I konpran sa. Konmsi se sa mesaz ki mon ti anvi pase. Si ou satisfe pour dir it was an accounting error and it does not need to be rectified, mwan, lo baz prensip, mon santi i devret, me selman mon bezwen pran ou expert advice lo la. E, me selman, let us not send the wrong message out there, bann dimoun ki pe depans larzan piblik. Mersi. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mwan osi, mon pou partaz mon pwennvi lo sa ki'n arive, sa kalite pratik ki i pa akseptab. I pa akseptab akoz i en fon pour devlopman. E mon pa dakor sa ki PS in dir, konmsi pour, wi, tro fleksib ek sa. I annan lot channel ki kapab ganny servi pour fer sa. E mon a rapel PS, i annan en fon ki Madanm Bastienne ti annan sinyatir lo la, ler nou ti pe fer lenvestigasyon FIU. Kot zot ti kapab fer nenport kwa lo la. E zot in kapab fer ganny larzan dan sa fon pour, menm si irzan zot in kapab fer. Akoz nou'n vwar dan lenvestigasyon, zot in fer en kantite keksoz, tranzaksyon ki pa'n menm odite. OK? E pozisyon Madanm Bastienne ki ti chairman sa letan, i ti permet li fasil negosye pour kapab fer sa keksoz. Savedir sa fon La Digue Trust Fund, i ti'n kapab sov sa larzan pour fer devlopman pour La Digue. Konmsi i ti annan loportinite pour fer servi sa lezot. Mwan, mon anvi konnen aprezan, eski ti annan reprezantan Minister Finans lo sa board, lo sa board La Digue Trust Fund? E si i annan record, ki pozisyon Minister Finans la, sa letan, ler zot ti vot? Mersi. Yes. Mersi. PS? Onorab Ferrari annan parfetman rezon dan sa ki i dir. Mwan, mon dakor avek, ou le donn en bon mesaz deor pour nou fer sir ki nou swiv prosedir. E nou apresye, e se sa osi ki nou anvi bann lazans ek minister i konpran. Me selman dan sa ka koumsa, at least pour nou, parey nou servi leksperyans ki nou war la, ou annan lorganizasyon ki fer keksoz, i kontinyen fer, ki mon konsey li pa fer, i kontinyen fer. Ou annan bokou, bokou ka, ou pou annan lalis, ou pou odite, ou pou war 1, 4, 5, 6 findings. Ki at least pour nou, nou ti war zis sa ka, pour zot in kler, i pa dan zot manda, pa fer li ankor, ti bon lentansyon, selman i pa ou manda, i pa devlop, ou manda i devlopman, pa pour en manda asiste endividi, la petet distrik ti bezwen antre pour asiste, housing ti bezwen antre asiste, i pa'n fer li swa tan, swa resours. Se pourkwa in arive ki petet nou pa pe downplay li nou. Me selman nou pe dir at least i one case. E ki nou bezwen improve lo la, se ki anvi ki nou ti annan retar osi dan bann financial statement ki nou ti outsource sa louvraz. La nou osi nou bezwen fer sir ki tou le lannen nou build kapasite, nou annan staff la, ki fer sir ki tou le lannen ou annan kont pe ganny fer pour sak entity, ki sa audit at least i azour. Prezan tou fot i ganny korize azour, ou napa sa backlog. Se, e petet ki kestyon Onorab pe dir, mon krwar i adres en pe sa bann konsern. Kont in ganny odite ziska 2016, e nou napa vreman bann malpractice as such, eksepte sa bann, sa de issue ki'n raise dan sa audit report. Mersi. OK. Onorab De Commarmond. Mersi Chair, bonzour, bonzour tou dimoun. Tou dimoun pe ekoute. Mon osi mon note klerman ki i napa move lentansyon, sa case, en case i klerman kominote, sistenm, pei bezwen asiste en ka koumsa. I vreman fer lapenn. I parey bann case ki ti annan kot Mont Fleuri, bann ka kot lapovrete in antre, in ede, ti bezwen, i annan plizyer bann kalite ka, Cascade, i annan partou dan tou distrik i annan bann ka koumsa. Mon pwen se ki, mon pa pe get Madanm Bastienne la mwan. Pa chairman, board. Board in pran desizyon. Petet nou war pour dir bann lezot lazans pa'n antre a tan. E nou konnen, ozordi la, la nou pe kontinyen ganny sa problenm kot bann lezot lazans pa antre a tan. Ta problenm ki pe annan dan bann distrik. E alor, zot in sey fer sa. Me selman, parey nou pe dir, i ti devret the correct way of doing it. Sa nou pe dir klerman. Mon sizere, san ki nou fer okenn issue about it, Finans, dan zot next whatever, supplementary budget, oubyen lezot bidze, oubyen antre zot dan zot sistenm, dan zot striktir, ale vwar si, akoz lapovrete pa ti egziste sa biro lapovrete sa letan. Letan sa ti'n fer. In vin apre, petet ti welfare sosyal, ale pran larzan laba, refund dan la DICK Board, e konmsi as if sa i a tonm kot welfare, kot lapovrete, kot sa. Si nou war li, i en ka ki genuine, parey Onorab Ferrari in dir, kler ti devret ganny ede. Annou fer li koumsa zis pour fer zot kont byen, pour personn pa blanm personn, akoz ti napa move lentansyon, napa personn ki pran larzan ki'n vole, ensidswit. So, zis pour fer sir lo papye, bann keksoz i mars byen. Annou fer li dan sa direksyon petet. Akoz Finans ti lo board li osi li. In les ale osi sa letan. Li osi i annan son bout, konmsi ou konpran. Me si nou le met byen dan rikord pour li zoli dan liv, annou fer li koumsa. Sa mon sizesyon, mersi. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pe reflekte lo sa size. Mon krwar nou komite osi nou bezwen pran konsyans ki nou'n vwar lezot antite fer serten pratik similer. Letan nou'n koze e nou'n tret sa bann pratik baze lo son merit a sa moman. So, mon pa krwar pour dir nou devret fer en diferans ek sa enn, akoz baze lo son merit ki'n ganny eksplike par PS Finans. Apre, dezyenmman, mon tann, bezwen dir pour dir konman en manm, mon santi pour dir nou refleksyon i pa lo sa chairman sa board. I sa board ki pran en desizyon as en kolektif. Malgre ki sa madanm ti chairman sa board, in pran sa desizyon avek son board. So, nou pa kapab pinpoint lo en dimoun, i ti en desizyon kolektif, me, e se sa ki nou bezwen apresye lefe. E trwazyenmman, mon ti a kontan klarifye avek PS Finans, si depi sa in ariv 2013, eski La Digue Trust Fund depi 2013 in aranz okenn lakaz, in fer okenn proze kominoter, apard ki bann proze ki spesifye anba son manda? Si sa pa'n ariv ankor, then i klerman montre pour dir si nou ti'n fer sa lodit an 2013 e nou ti'n pick up, zot repons sete zot pa ti pou fer li ankor. So, eski in ariv ankor sa bann lenstans kot zot in fer okenn lezot proze, wi oubyen non? Sa mon ti a kontan klarifye avek PS. Mersi. Yes, PS. Mersi. Pour nou koriz kont la, nou pa pou kapab fer sa. An vi sa se tranzaksyon 2013, e ki oditer in fer, in met son not, son qualified opinion, ki laparti kontinyelman ler ou annan bann anbigite. So, nou pa pou kapab korize akoz AFS 2013 in fini pibliye, me in fer son bon pratik, in met sa lopinyon la, ki i servi as en demen pour sa board, me pour lezot organizasyon konnen, stick to your mandate. Se sa parti ki ganny fer. E from there on, nou'n fini ganny odite ziska 2016, 2017 son kont i avek Oditer Zeneral. Nou pe al fer 2018 la, nou napa ankor bann issue koumsa. OK. Mersi. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Mon ti a kontan zis demann Msye Thesee, etan reprezantan Finans lo sa trust fund, si i kapab dir nou ki prosedir i egziste ozordi an term lafason ou fer en peyman, par egzanp. Nou konnen pour dir board i siperviz normalman aktivite trust fund. Me se pa board ki otoriz sak peyman toulezour. Normalman, i annan en list of authorized signatories, i annan en dimoun ki konn bann bezwen, i pran bann invoice, i anvoy pour peyman, i annan de sinyatir ki mete. E parler, i zis sa de sinyatir ki pran sa desizyon. I posib. Ki prosedir zot annan ozordi ki ou konman en manm Minister Finans ki lo sa board, ou an kontrol lo tou bann peyman ki pe pase toulezour? E ou kapab stop en payment si ou krwar i pa an liny avek sa ki zot board ki ou lo la, i aprouve. Ki ou kapab eksplik nou an term prosedir, son mekanizm ki egziste ozordi? PS? Mersi. Parey nou konnen, peyman i vin Trezor, e Trezor i ganny zis en voucher pour li peye. Nou pa pran supporting documents avek sa bann voucher. Akoz ou pa le en sistenm ki ou met an plas ki tro robust pour zere, pour al check tou invoice. Sa responsabilite i ganny delegate avek sa line ministry. Ou annan financial regulation, ou annan accounting manual, zot sipoze konnen, ou sipoze annan ou approval, swa ou bann CEO, swa ou PS, swa bann direkter zeneral, e lo kote bann board. Ou zeneralman sa chairperson ki pou aprouv en peyman. So sa, si in ganny approval board pour fer en proze, si sa invoice i anvoy kot sa zofisye ki sipoze raise sa payment voucher. La sa zofisye i raise sa payment voucher, i atas son bann invoice avek son voucher, i met dan son file, e zis en kopi payment voucher ki anvoy kot Trezor pour ganny peye. Trezor can do minimal check. I do minimal checks in terms of gete ki pe pey tranzaksyon dapre correct code. Me selman i pa antre dan bann sistenm procurement as such. Sa son account section ki bezwen deal avek. E an term board li menm, ki souvan, ki frekans bann meeting board La Digue Trust Fund ozordi? Mon pe demann sa kestyon parski mon anvi konnen si dan sa bann meeting ki sa board pou konnen ki zot in peye. Parski avan sa i pa konnen li. Ki frekans sa bann meeting trust fund? Avan sa, ti apepre every quarter. Every quarter, mon krwar. Selman depi lannen pase, board pa'n vreman aktiv. E pour 2019, nou napa lentansyon pour kontinyen avek sa trust fund. Mersi. OK, so trust fund pe al terminen. Wi, korek. Mon krwar ki konsern ki'n ganny leve par tou bann manm, se enn lo sa kote pa La Digue Trust Fund ki ti devret al repar lakaz en dimoun, sa dimoun ti devret ganny dirize pour dir, be, al laba, al kot tel landrwa, kot ou ava ganny sa lasistans. E an menm tan osi, sa board in go an deor son manda. Sa de pwen, mon krwar, i sa de pwen esansyel. E parey nou dir, Oditer Zeneral, i pa'n anmas, i pa'n pick up okenn bann lezot keksoz ki sa board in fer. Menm si dimoun i kapab dir pour dir, be tel keksoz, tel keksoz in pase, me nou, nou bezwen al dapre rapor ki'n ganny fer. So, board la in fini ganny, parski i ti vini atraver en, i ti ganny gazete li. Eski pou annan en lot gazet ki pou dir ki in fermen, zot in fini issue sa gazet, sa SI? Pankor, nou pe travay lo la, akoz i annan detrwa sa bann trust fund ki nou ganny approval cabinet pour pa donn li en bidze an 2019. Prezan nou bezwen travay lo sa bann lalwa pour gete si pou repeal li, oubyen si nou kit li dormant, ki dan lefitir gouvernman i annan lentansyon reactivate li. Akoz, selman pour le moman nou pa pe activate sa board. OK. Onorab Pillay. Mon pa konnen si ou pou permet mwan demann sa kestyon, Mr Chair. Meton mwan zabitan La Digue mwan, e mon le kontribye en larzan pour mon zil, e mon en businessman lo La Digue. Mon pa oule donn sa larzan gouvernman, pa kapab i al tonm dan Consolidated Fund, apre pour li al reganny partisyon li. Mon le met li somewhere. E nou'n vwar sa menm ka an relasyon avek Livestock Trust Fund. Ki mekanizm prezan ki mon pou annan pour mon kapab donn sa larzan pour mon zil, pour mon kapab fer sa aktivite? Ou konpran? Akoz La Digue ek Praslin, zot toulede, zot de satelit, zot pa marye. E mon pa konnen si zot in osi mazin lo sa konmsi. Ki mannyer nou annan sa mekanizm? Akoz mon pou demann ou sa kestyon, when Minister Finans i vini, an relasyon avek Livestock Trust Fund, e sa size. Wi. Petet Onorab, mon konpran ou kestyon. Wi, mon pa ti a oule ki nou met sa burden lo PS, parski sa i pour Minis, mon krwar. E parey mon ti dir yer, mon krwar ou'n ganny en bon kestyon pour question time, so pa, don't even attempt to answer. En dernyen. En dernyen kestyon, mon ti a kontan demann new chairman of the board, existing chairman, ex officio. Ex officio, outgoing or whatever you call, ki eski nou kapab vwar, eski ou ti kapab supply sa komite avek bann board meeting note, minutes of the board, a sa moman kot sa desizyon ti ganny pran, e pour nou fer sir, akoz i kan Onorab Pillay, Onorab De Commarmond i parler, i dir pour dir, i pa sa CEO, i the board. Nou'n war plizyer fwa kot CEO in act independently of the board on their own account. So, not imputing any motives, mon ti a kontan pour satisfer ki i ti napa okenn move lentansyon. So, minutes of the board ki validate sa depans pour sa purpose. Mersi. Ok. Ou krwar i posib sa? Non, well, dan file i bezwen annan. Dan file i bezwen annan. Tou bann file i bezwen. Zis pour record. Ki ava osi, parey nou pe dir, e Onorab De Commarmond i dakor avek sa ki, konmsi zis pour nou war ki mannyer serten desizyon i ganny pran. Parski an menm tan osi, nou bezwen rekonnet ki si board, parey in ganny dir, ti a pe zwenn every quarter. Letan ou pe zwenn every quarter, i annan serten keksoz la ki leve, e mon mazinen ki kot petet zot osi donn lotorizasyon, the chairperson of the board avek de manm or whatever, oubyen ki kapab pa neseserman annan en meeting, me kot i annan en konsiltasyon pour dir, be, tel keksoz in arive la, e nou bezwen fer en keksoz, e alors sete. Me an menm tan, mon krwar ki lenportans ki nou bezwen mete. Ou konnen, parski parfwa dimoun i sansib. E lefe ki la, i en ka kot non sa dimoun in ganny mansyonnen. Mwan, mon anvi, konman chairperson FPAC e lo lapar FPAC, pour dir avek sa fanmir ki'n ganny sa lasistans, ki pour dir nou pa pe, dan okenn fason, nou pa pe kestyonn sa lasistans ki zot in gannyen, nou pa pe poz kestyon lo la, me nou pe plito regard son prosedir e manda ki sa board in gannyen. Nou kontan ki son lakaz in aranze, ki pli konfortab, me se zis prosedir ki pour nou fer se. Onorab, mon ti a kontan nou fini lo sa. Bon. Mr Chair, Mr Chair, selman mon le konman en manm komite met sa devan ki nou bezwen konsistan. Nou annan lezot ka kot i annan parski menm sitiasyon. Nou pa'n demande minutes of the board. Pa ki mon pe dir nou pa devret demande sa. Wi, wi. So, nou bezwen konsistan. Si nou pou demann minutes of the board, mon krwar nou bezwen demann minutes of the board dan tou bann ka kot nou vwar pour dir bann board i pran bann desizyon. Wi, me selman sa ki'n arive, se ki dan bann lezot lenstans, en manm, parski i depann lo manm pour demande. I depann lo manm pour demande. Si i pa akoz ki en manm pa'n demann en kestyon lo la, e ki demann en lot kestyon ki nou pa konsistan. Mon krwar i depann lo bann manm lo komite. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mon annan zis de lezot kestyon. Premye i baze lo pwen 663, lo paz 171, kot i pe koz lo en asset register. E i dir pour dir, ler zot ti fer review an 2017, zot pa'n trouv en asset register, alor napa verifikasyon bann byen. E dezyenm pwen, si ou kapab donn nou en elaborasyon lo la, se i annan ki zot ti trouve dan rapor odit ki La Digue Trust Fund ti resevwar 1 681 000 roupi 500, 1.7 milyon roupi pour konstrir en water park pour bann zanfan lo La Digue. Me sa proze an 2017 pa ti materyalize e sa larzan ti ganny garde dan en kont banker. Alor, odit i dir ki si sa larzan i la, i bezwen ganny servi parski sa dimoun ki'n fer sa donasyon ti dir pour en water park. Alor, zot bezwen fer pour sa. E tan ki pa'n ganny fer, ki zot lentansyon e ki pe arive an se ki konsern sa proze water park? Alor, mon annan sa de, lo fixed asset avek sa. Mersi. Yes, PS? Mersi. Parey nou konnen, nou annan, across government, nou annan sa challenge fixed asset register ki partou pa ti pe fer. So, Minister Finans ti antre pour konmans etabli en sistenm, en fixed asset register, basically, ek DICT, ki nou'n travay lo la, in ganny deployed. So, sa bann letan, nou war nou annan bann challenge across the board ki fixed asset register pa egziste. E se pourkwa sa pou la. So, sa bann keksoz apre, atraver odit ki in ed board, akoz i annan office manager laba ki full time, pour li draw up at least en fixed asset register manual. So, sa prosesis odit in ed zot, basically, pour fer sa. So, i pa la. Lo kote sa donasyon, i sa 1.6 milyon roupi, sa ti ganny donnen par Children's Fund pour fer sa en playground. Mon krwar ti annan lentansyon fer en water park La Digue. E parey mon war la, i met funds not utilized for the intended purpose. I pa neseserman i pa'n utilize for the intended purpose. Larzan i ankor la. I dan en kont dan Nouvobanq, sa larzan, nou annan statement nou kapab donnen. E ler nou'n diskite ek distrik, distrik ti deza annan son proze pour li fer son prop playground. So, nou pa'n war li viab, par egzanp, pour nou kontinyen al fer sa, vi ki zot ti annan zot prop proze. E en water park, petet nou'n war, petet avek playground, i pa petet viab. Nou pou annan bann challenge ki nou kapab gannyen apre pour maintain li. So, nou'n diskit avek Community Development, nou sipoze zwenn sa lannen pour gete kote nou kapab servi sa larzan, me pour zanfan. Si fodre en lot playground, en lot zil, en lot landrwa, oubyen redonn li Nouvo Zouzou, nou ava fer sa. E nou ava go back to the Children's Fund Board, at least pour ganny son consent avan nou fer sa. Selman at least ki ganny servi pour zanfan. Selman nou larzan i ankor la, i dan kont, nou pa'n tous li. OK. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan demande ki nou ganny sa statement pour sa kont. Bank statement. Bank statement ki konfirm sa larzan lo kont. Apre, dezyenmman, mon hope dimoun La Digue i konpran mwan ler mon pe al dir sa. Vi ki sa larzan in ganny donnen par Children's Fund, e i deza annan Community Development ki anvi fer en proze playground pour bann zanfan La Digue. So Community Development in konfirmen pour dir i annan sa larzan pour li fer sa proze. Be eski ou pa krwar, PS, pour dir i pli pridan ki sa larzan i retourn back to Children's Fund? Vi ki son manda li se fer bann aktivite pour zanfan, i annan en board ki'n ganny set up, i annan en structure ki'n ganny mete, ki sa larzan i retourn kot Children's Fund. Nou ferm sa kont Nouvobanq. E then Children's Fund prezan li ava reservi sa larzan pour bann aktivite zanfan ki pe fer. Mon zis met sa konman, se demann en kestyon lo la. OK, mersi. Yes, PS? Mersi. Well, nou ti anvi sa loportinite avan pour brainstorm. Nou konnen nou annan de trwa playground ki napa nanryen lo la, bezwen repairs. Sa zis donn loportinite pour diskit avek lotorite konsernen, Community Development, bann distrik, even anvi lo parti de zanfan, ki mannyer nou kapab asiste. Si prezan bann larestan son funding i OK, i annan son prop plan. Fair enough. Nou retourn Children's Fund son larzan, prezan li ava redistribye. So, i en fair point. So, mon allow nou sa diskisyon avan. Yes, Onorab Pillay. I annan en lot issue ki bezwen konsern pour mwan. Eski zot pe konfirmen pour dir Community Development pou fer sa playground materyalize pour bann zanfan La Digue? Akoz sinon then, akoz then ki zot pa pran en lot kote pran desizyon, servi sa larzan e fer sa playground rather ki sa bann zanfan La Digue i kontinyen espere, zot espere, zot espere, zot pa gannyen. Akoz la ou annan larzan, as opposed to lezot landrwa ki la en playground ki napa larzan pour zot fer en playground avek. Mersi. Onorab, PS? Mersi. Selman lide sa larzan, dapre mwan, mon ti konpran ler mon ti lo board, ti pou fer en water park. So, nou apre nou deside petet i pa viab pour antre dan en water park. So nou'n al kot Community Development, dir li, listen, i annan sa larzan, nou kapab fer playground en pe pli vibran, pli gran. In dir nou non, i annan son proze. Selman nou zwenn. So, vreman ki nou dir, nou still kapab petet top up playground La Digue si Community Development napa ase. So, diskisyon pou ganny fer. Yeah, mon krwar pwen ganny fer, sa larzan i la, Trust Fund i anvi annan en dyalog. Selman an menm tan osi, zot bezwen fer dyalog en pe vit akoz si pe al fermen, pa'n ganny larzan, pran en desizyon. Mon krwar se sa ki, pran en desizyon. Water park, wow, i en soz eksitan e tou. Mon pa konnen si sa mo water park, konmsi eksitan e bon gimmick politik osi tou. So, tousala nou bezwen. Me selman pran en desizyon, se sa mon krwar ki pe ganny dir. Me Onorab in osi demann en statement of accounts. E letan ganny sa statement, ava zis mansyonnen osi pour ki bann larzan in ganny depanse. Onorab Ferrari. Mersi, Mr Chairman. Zis pour dir ki Onorab Pillay in donn son lopinyon. Mwan, mon krwar ki sete La Digue ki ti ganny earmark pour en proze, probableman pour en rezon byen spesifik. Si larzan in ganny earmark pour La Digue, nou pa kapab pran sa larzan, al depans li Glacis oubyen al depans li Victoria. Non, mon pa'n dir sa. Mon pe zis dir, pour dir, mon pe defann en pe lentere bann zabitan La Digue. Mersi. OK, good. Onorab De Commarmond? Mon konpran, mon Ou pa bezwen sa, ok. Onorab De Commarmond. Wi, mersi, Chair. Bon, mon pe fer second thought la. Sa larzan pour sa water park oubyen playground la, eski nou pa pou tonm parey sa lot case La Digue Trust Fund avan? I dan son manda, i pou tonm dan son manda pour fer bann keksoz? Devlopman. En? I devlopman sa enn? Wi. Non, mon pe poz kestyon, pangar nou al fer sa, apre nou vin parey, dir pa ti devret fer sa, ek sa larzan ti devret fer lot keksoz. Akoz nou'n ed en ka ki ti merite, in dir pa korek, ou sezi mon pwen. So, mon pe met sa devan, pour nou kler, nou osi, konmsi sa ki nou pe diskite, i a demen desizyon ki ava ganny pran, sa ki nou pe diskite a form par sa, siport sa desizyon. Mon dakor antyerman avek sa ki Onorab De Commarmond in dir. En pwen ki PS Thesee in dir, se ki parfwa i annan tro bokou lazans ki pe fer menm keksoz. E la deza, nou'n mansyonn Minister Devlopman Kominoter, ki annan lentansyon pour fer keksoz. La apre sa, La Digue Trust Fund. Mon krwar, ankor enn fwa, retourn ankor dan sa dyalog e petet met en lord laba La Digue, met en lord laba La Digue ki i pa en trust fund ki pe fer sa. Mon krwar i annan de kalite fon La Digue. PS i kapab, i annan La Digue Trust Fund, i annan en lot zafer ankor. La Digue Development Fund, apre sa i annan Linyon, lot zafer ankor, i annan tou sa bann minister ki Minister Lazenes ek Spor i ansarz enn, Minister Lafanmir i ansarz enn, lot i ansarz enn. Annou silvouple streamline pour ki nou konnen lekel ki pe fer kwa. E parski La Digue i form parti en distrik. Zis mazinen si dan distrik Cascade ou ti annan tou sa bann board. I ti pou tro bokou. Alor annou pa egzazere dan en serten sans. Yes, PS. E mon anvi nou bouze lo la parski mon krwar nou pe pran tro bokou letan. Mersi. Manda La Digue Trust Fund, li ti pour receive and raise funds. An deor Bidze, kot Bidze pa permet li fer bann proze, gete kwa kapab antre avek kominote, ganny bann donasyon pour fer bann proze spesifik. Sete sa son manda. Apre, ti annan La Digue Advisory Board, ki li ti annan en rol kot i antre avek tou bann sekter konsernen dan La Digue pour konsilte zot avan kekfwa pe al fer en proze by government, ki at least i annan sa bann view pe vin avek kominote. L'Union Estate, li endiferan, li, son estate dan son bout, kot i fer son, ou annan laferm, ou annan apre akse, kot i annan entrance fees. So, ki nou'n war petet la, ou pa pe war sa kantite donasyon antre. I pa vreman fasil, ou annan CSR osi konmela ki antre dan zwe. So, selman ki gouvernman in deside, e osi ou annan sa bann district councils ki'n antre, ki gouvernman in deside, ok, i petet pa azour la pour nou kontinyen annan sa bann board, ki mannyer nou'n dir 2019, nou pou nepli annan, napa en Bidze pour li. E se pourkwa ki plizoumwen sa ki nou pe fer. Mersi. Me, PS, zis en pti kestyon. Ou bezwen annan kont la, zot bezwen, anviron konbyen i annan, apard sa 1 milyon ki pour sa water park, ensidswit. Konbyen, ki zot balans la pour le moman? Balans dan kont la, i 1.9 milyon roupi. Apard sa? Wi, sa 1.6 i pour sa donasyon playground, e larestan fon ki'n raise, ki'n al dan kont, i apepre sa diferans, 300 000 roupi. 300 000 roupi. I dan kont. Ou konnen PS avek Chairman, mon ava zis fer en pti propozisyon ki I'm sure komite pou aksepte. Zot sipoze pour devlopman, pour zot finans bann proze. In fek ariv sa lensidan La Digue kot lopital. Mon a donn zot en pti lide. Servi en bout sa larzan, aste en pti incinerator pour lopital La Digue. Sa i ava en proze konkret ki pou ed sa kominote pour nou pa trouv sa bann keksoz koumsa ki nou'n war arive ankor, e sa zot ava pe ed kominote. Mr Chairman, mon kontan dir sa, akoz mon konnen ler nou ti manage pour fer mortuary, ti fer anba Management Trust Fund. Sa i enn bann proze ki a sa letan ti diskite ek Minister Lasante pour fer, akoz nou ti le kontinyen ed lopital, probableman nou kapab konsider sa. Yes. Avan board i fermen, mon ti a kontan fer, avan board i fermen, pour La Digue. Avan board i fermen, les sa vin zot dernyen plak ki ganny mete lo en proze konkret ki zot fer pour La Digue. Onorab. Mon zis anvi siport sa lide, mon krwar tre, tre bon ide. Me se sa ki mon ti pe al demande osi. Ler mon'n ekout PS la pe esey eksplike bann proze, ti devret kler bann proze ki zot sipoze kapab fer. En fason, ler mon'n ekout ou, mon krwar ou pe koz zeneral, be si ou koz zeneral, sa premye proze kapab tonm ladan. Non, me i bezwen kler, i bezwen en pti pe pli spesifik si ou'n fer sa trust fund pour fer kwa spesifikman. Ou konpran? Mon panse, e sa, ler ou get sa larzan ki annan ladan, konmsi ou dir, be, lot zour nou al vizit La Digue, nou war be enn de keksoz konmsi, be sa fund ti'n kapab tyonbo, ti'n kapab fer avanse. Anyway, mersi. 9000 dolar, ou ganny en incinerator grander pour ki La Digue i bezwen. Yes, Onorab Pillay. Wi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon le reiterate ki mon krwar fon i devret bouze avan ki zot fermen, fer maximum ki zot kapab pour zabitan La Digue avek sa ki zot annan. Wi. And then koumsa zabitan La Digue ava war pour dir vreman sa fon in vin. Mersi. Mersi. Onorab Afif? Fini? Mr Chair, nou'n kouver tou bann pwen pour La Digue Trust Fund. OK. PS Thesee, mersi bokou. PS, you know, Special Advisor. Non, non, la ou'n vin konman ex officio Chair. Mersi bokou pour zot kolaborasyon e nou pou swiv zot. Nou pou swiv zot en pti kou e zot kapab annan enn de pti proze ki pou ed kominote La Digue avan ki i fermen. Nou pou konsidere ki pou dir zot ava ganny tou nou sipor. Mersi bokou. Thank you. OK, bonn zournen. OK. Nou lot agency ki pe vini se Seychelles Fire and Rescue. Yo, wi, nou pou, Fire in fini arive. Fire la. Fire la. Yes, nou pou al lo Fire and Rescue Agency. Rescue Services Agency. SFRS. Sa bon, fer lot monte osi touzour pour ki nou, parski enn i sorti, lot i vini. In vini. Donn en kopi sakenn. Enn pour. Pas ton. Ke zis pour bann dimoun ki pe swiv nou, nou pe zis atann Fire and Rescue Agency vini e nou konmanse. Come on, move it. Good morning. Good morning, sir. Good. Asiz. No, no, you can. You can. Okay. Bon, mon swet labyenveni Acting Chief Fire Officer, Msye Albert Rose, Budget Management Officer, Msye Roy Lemiel, Deputy Controller General, Ms Selina Verghese, e Senior Accountant, Mrs Lindy Rideau. Nou pou premyerman take the oath, e Msye Hermitte, ou ava fer zot take the oath, epi nou ava konmanse. Mon fer serman. Fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye a ed. Bondye a ed. Ok. Ankor enn fwa, mon dir zot welcome e nou rankontre pour nou pas atraver rapor Oditer Zeneral pour nou regard enn de bann pwen ki Oditer in mete dan son rapor. E nou prosedir i senp, se Onorab Afif ki pou diriz nou dan sa rapor. E apre sa, bann lezot manm i ava poz kestyon si zot annan. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Bonzour delegasyon sorti kot Seychelles Fire and Rescue Agency. Bon. Nou revi pou baze lo paz 173 e 174 dan rapor Oditer Zeneral pour 2017, e i kouver de seksyon, sakenn lo en paz, enn Goods and Services e lot Payroll. Anba Goods and Services, i annan trwa problenm ki zot in dekouver. Premye, se lo kote bann peyman e bann dokiman ki siport sa bann peyman. Zot in trouve pour dir ti annan 13 peyman ki total 1.3 milyon roupi pandan 2015 e senk peyman ki total 300 000 roupi pandan 2016 ki ti napa bann dokiman pour siporte, tel ki payment voucher, invoice, kontra, e i en sonm ase konsiderab pour 2015, 1.3 milyon. Alor, odit ti demande ki sa i devret ganny fer korekteman, e zot larepons sete ki bann lenformasyon i devret kot Minister Finans. Eksplik nou en pti pe ki mannyer sa i ganny zere zot kont, parske i annan bann sonm ki ase konsiderab ki nou pe gete la, ki napa bann dokiman, ki zot, zot napa dokiman, me petet dokiman i en landrwa, me pa ti ankor idantifye sa letan. Eksplik nou. Yes, Mr Rose. Parey in dir, mon krwar nou ti ekrir Lofis Oditer Zeneral pour nou eksplike egzakteman akoz petet sa bann problenm ti annan. E parfwa nou pa'n ganny trwa kotasyon parey i pe dir. E sa pour de rezon emergency. I annan moman kot i annan keksoz ki nou bezwen, si oule, ase vitman procure bann lekipman baze pour emergency. E kot i konsern peyman, finans, sa mon ava les avek Minister Finans ki responsab pour sa, pour kapab eksplike. Selman, petet Msye Rose, zis avan nou pas lo Minister Finans, sa lekspresyon ki ou'n servi, konmsi pour dir pour kestyon emergency. Eski ou ti a kapab donn nou en legzanp? E mwan, apre sa, mon ava dir ou akoz. Eski i en emergency ki nou bezwen keksoz la, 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 si nou pa ganny li dan 10 minit, i pou annan en katastrof? Oubyen eski emergency i vedir en zour oubyen de zour? Rezon ki mon pe met sa devan, se parske, ok, plizyer dimoun in dir nou sa. Me nou, nou pe esey anmenmtan osi balanse lo ki mannyer, konmsi letan nou pe pran nou konteks lokal. Nou konteks lokal, ou kapab fer letour Mahé dan 1 erdtan. E sanmenm sa ki mon pe esey, konpran mon pozisyon, mon pe esey balanse, ki savedir emergency. Ok? Well, kekfwa lezot ki'n pase in koz lo emergency, i pa menm konteks avek fire service. Wi, sanmenm sa dan zot konteks. Akoz fire service, kan annan breakdown avek en emergency tender, fire tender, kot vitman nou bezwen ganny serten lekipman pour nou kapab repare. E si i pran bokou letan pour nou ganny sa bann lekipman, i tre probab i kapab annan serten devlopman ki arive apre nou pa pou kapab attend, E sa i pou en lot katastrof lo fire service li. Konmsi ou pe dir ki en fire tender, i kapab ou ganny en problenm la, e deswit konmsi ou pe dir, be tay en pti kou anba kot Chaka oubyen kot whatever store, konmsi ki nou bezwen ganny li la, la, la. Se sa ki pe dir. Wi, wi, par egzanp, legzanp mon kapab donn ou. OK. I annan bann larou fire tender. Napa isi. I annan isi landrwa ki fer vini. Si larou i pete lo en emergency tender, sirtou en first line appliance, ou bezwen ganny sa larou vitman. So dabor ou bezwen al kot zis sa landrwa ki ou annan pour kapab ganny sa lekipman. Si ou le larou, mon krwar. Be napa Sesel. Napa Sesel. Napa Sesel, ou bezwen fer vini. Ki vedir se landrwa ki fer vini la. Wi. Pour le moman. Me selman la, i vin en case ki en emergency ki ou pa pou ganny problenm avek procurement. Akoz i annan zis en landrwa ki ou kapab fer vini, e ou pou mete ki pou dir, mon bezwen fer sa vini avek sa landrwa laba, akoz i sel landrwa ki pe supply sa mark. Wi, selman souvandfwa letan nou fer sa, toultan nou atas en zistifikasyon avek sa bann dokiman, nou donn en zistifikasyon, nou eksplike akoz nou bezwen fer sa. Depi lontan mon pe esper ou dir mwan sa. OK, Finans. Mersi. Mersi pour kestyon. Konsernan sa bann supporting documents, bann payment vouchers epi bann kontra, mon krwar kekfwa premye faz ler zot ti pe fer odit, zot pa ti war sa bann dokiman, selman mon krwar tou sa nou ti'n provide apre. Konmsi tou sa bann dokiman ti la ki nou'n provide avek odit. Pour sa bann dokiman ki la. Mersi, Msye. Yes, Mr. Herath. Thank you, Mr. Chair. I don't want to argue with my finance friends, but this report was discussed at an exit meeting, and the comments are what was told to us at the exit meeting. But you never provided a written reply to my three reports, interim management letter or the management letter or the draft paragraph, which is now appearing in the report. So I don't know who you provided the documents to, when you provided, you did not even give me a written reply to that effect. So I think there is a problem with supporting documents, because supporting documents and the records we want to see in the organization that we audit, not in a third party or in some other place, because the Act says that the agency will keep proper records and accounts. So we audit the accounts and records of the agency. And the supporting documents should be on site with the agency. At least a copy of the supporting document. If you are forwarding the documents to Ministry of Finance to make payments, at least keep copies of the documents with you. Because then when you visit you, we will see the documents with you and we can question you, we can get information on you, on the payments from the accounting officer who is the budget authorization officer. Ministry of Finance is not authorizing the budget. Ministry of Finance is making payments. So I still would like to say we have not seen the documents. Okay, thank you very much, Mr. I think what you said is very clear, and in fact, it's one of the things that we've been saying to various agencies. Keep a copy of all the documents in your files. Gard en kopi. Parski letan oditer i vini li, oditer i vini regard zot. Ki zot kapab donn en larepons e baze lo la, i pa bezwen dir ki i pa'n trouve, i pa'n isi, i pa'n laba. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Zis ankor en konsey. Baze lo son komanter, se li i pe deal avek Seychelles Fire and Rescue Agency, konn zis zot li. Prezan zot dir ek li, be dokiman i kot Minister Finans, al get laba. Prezan, Minister Finans osi, ler i ganny sa demann, i pran bann dokiman, kot payment voucher, kot Trezor, tousala, i anvoy kot li. Li pe dir ek ou, sa ki i ti a kontan vwar, se ki Acting Chief Fire Officer, Chief Rose, oubyen son admin, i ekrir en let, formel, addressed to the Auditor General, mon fer referans avek ou exit meeting ki nou ti annan, kot A, B ek C ti manke, please find attached sa bann dokiman relevan ki nou'n nobou retrieve avek Minister Finans pour reponn zisteman a ou lapel. E ler li ganny sa la, i a mete dan son rapor, in ganny tou bann dokiman. Me tandis i pe ganny sa par bout avek lezot dimoun, pour li pa akseptab. Alor, si nou kapab mars koumsa, mon krwar nou kapab fer progre. Yes, Msye Lemaire. Mersi. Zis pour azoute, kot nou, nou rod bann proforma invoice, nou atas avek en form request for payment, nou anvoy kot Minister Finans, kot nou desk officer. Kot nou, nou pa fer peyman. Si nou rod bann dokiman neseser ki nou anvoy kot zot, zot ki process peyman. So, i pou normal si nou dir al kot Finans ki pou annan tou sa payment voucher, tou bann peyman ki'n fer atase avek sel dokiman. Kot nou pou napa tou sa dokiman. Mon konpran sa ki ou pe dir, me mon krwar zis pour sa ki son pwen ki i pe fer, se ki li i pe odit sa lenstitisyon. E ler i pe fer lodit lo sa lenstitisyon, i ekspekte ki zot annan tou dokimantasyon. Alor, pratik ki mon pe rekomande ki zot met an viger, se ki ler zot konnen i annan bann payment voucher, par egzanp, ki anba kot Finans, lo en baz regilye, ganny kopi tousala. I enportan pour zot osi, parski se zot lazans ki'n fer. E zot annan tou, pa zis sa invoice ki zot in sertifye, zot in dir ok. Me annan sa payment voucher osi, si posib, mon pa konnen si posib, ganny menm kot sa fourniser servis i dir zot in resevwar, si posib. Met sa ansanm ki tou zot dokiman i annord. Ki ler i vini, i vin en sel landrwa, pa bezwen al okenn kot Finans, parski zot ki'n fer sa louvraz, zot in fini tcheke. Parski lontan ti koumsa. Me apre mon konnen in sanz sistenm, i dir be non, be i pli bon ki Minister Finans i santraliz tou bann tranzaksyon peyman. Be si zot ti kapab fer sa, menm en kopi elektronik i ti pou ase, parski zot ti kapab fourni li avek. En pti scan, scan tou bann zafer e zot konnen ki pou dir la. Yes, Mr Rose. Mon pran ou konsey e mon swete ki nou ava met sa an pratik parey ou'n donn nou. Thank you, sir. Onorab Pillay? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, annefe sa i en pattern ki nou pe war almost throughout the report. E mon krwar petet Ms Verghese, vi ki ou la, e mon konnen ou konpran, ou deal avek lakont Minister Finans. I pou enportan ki zot regard dan lafason ki sa santralizasyon i provide record bann diferan antite. Akoz ki arive by the time li, akoz li, mon konpran li, once i antre, si pa war, i pa war li, pa son rol pour al kot Minister Finans pour al rode li. Se zot Minister Finans ki bezwen fer sir prezan, atraver zot bann desk officers, retourn sa bann dokiman neseser dan record sa bann antite pour ki nou kapab annan en, ler oditer i antre, i war sa bann lenformasyon. Akoz kanmenm ou pou dir li, pou dir ou ti anvoy li, ti an retar, etsetera, i pa sa problenm, akoz li i bezwen apre premye zour ki vini, sa i bezwen la dan rapor. E prezan i fer sa bann zofisye bezwen reponn bann kestyon ki inisyalman zot pa ti bezwen reponn akoz sa bann dokiman i available, me lafason ki nou santraliz keksoz, sa, so sa santralizasyon nou bezwen regard. Enportan. Mersi. Yes, Onorab De Commarmond? Wi, mon ti le zis apiy sa bann pwen. Mon krwar i kler, depi yer, avantyer, nou pe dir menm zafer. E i bezwen sa travay kolektif, parey mon dir, kot si an ka sa entity osi i pe war li difisil, sa kestyon kopi i enportan. Me Finans osi kapab ede pour draft sa let oubyen pour donn sipor, donn koudmen, en fason ki sa rapor Oditer Zeneral, mon konnen i pou amelyore avek sa. Akoz i kler pour dir sa ki nou pe war, i pa telman vreman fot par ekspre oubyen whatever, i zis sakenn pa pe fer sa ki Wi, pa pe dir, be, Onorab, si ti nwanr sa dokiman, sa seksyon la pa ti pou dan son rapor, nou pa ti pe koz lo la. Ok, Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Lot pwen se pwen 674, kot zot in vwar de lenstans ki total 31 000 roupi, ki zot in apel misclassification, savedir sa kod ki zot in anrezistre li anba la konman en depans, i devret pran en lot kod depans. Ki zot in fer pour kapab rektifye sa e fer sir ki napa konfizyon dan alokasyon bann depans? Yes, Msye Lemiel. Ok. Sa pwen la, mon krwar i en, si mon kapab apel en pwen enterpretasyon. Akoz sa bout la, zot pe refer avek de kod ki en pe similer. I annan sa en vot ki apel Other Transportation Cost, avek en vot ki apel Bus and Ferry Taxi Fares. So, issue avek sa pwen la, se ki nou ti pe pey smart card, Smart card, SPTC. Ki nou peye pour bann staff anba other transport and cost. Ok, nou ti pe pey anba bus and taxi and ferry fare. Ki annan en konponan bus ladan. So, oditer i dir nou sipoze pey li anba other transport and cost. So, nou war li pour dir anba sa kot i apropriye, zot in war li pa apropriye. So, that the issue. So, la zot in klersi sa, zot. Ok, yeah. Parski ou pe dir toulede i annan bus, se, alor zot in konnen ki bis ki zot pou pran. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Paz 174, nou pou al prezan lo payroll. I annan zis de issue ki nou ti a kontan zot klarifikasyon. Pwen 682, 680 ziska 682, i koz lo bann leave ki zot travayer ti annan ler i ti pe kite. E ti annan en dimoun ki'n kite avek 7 zour edmi leave ki vo 2000 roupi, ki zot pa ti'n pey li. E alor zot fer rekomandasyon ki ler sa bann dimoun pe kite, fer sir zot kalkilasyon in ganny fer byen, si i annan okenn outstanding leave, zot konverti li an cash pour pey sa. Sa se premye, zot a eksplik nou ki zot in fer pour rektifye sa bann keksoz. 683, 685, ti annan overtime ki'n ganny fer, e dan de ka, overtime ki enn ti 48 000 roupi, zot ti napa dokiman pour zistifye sa overtime. E zot in dir avek odit pour dir zot pou rod sa bann lenformasyon ki ti lo en file separe e fer donn avek odit. Ki zot in kapab dir nou de plis lo la? Ok, premye pwen. Outstanding leave, nou ti fer en koreksyon lo la. Pour sa computation ki oditer ti donn nou pa ti korek. So, amount ki nou ti ariv lo la ti 1966.20. E nou, ki nou'n fer, nou'n pey sa dimoun baze lo sa amount, pa lo sa ki oditer in mete. Ok. Selman peye, tou zafer in klersi. In sort out. Yes. Ok. Petet, Mr Chair, zis pour, mon krwar son sonm i byen si ou'n sanze. E lesansyel sete akoz in ganny keep an deor. E ki ou pe fer pour fer sir pour dir sa i pa ariv ankor? Yeah, sa ti en oversight, ou kapab dir, ti en oversight. Oversight, ok. Byen, in pick up, so nou'n kapab sort out. Ok. Ok, so, good. Next point, overtime, sa i kler, dokiman, wi, pa ti lo file. Nou pa kit lo file akoz nou compute zot dan sistenm Excel, kot nou met tou overtime dan sel file. Personnel file, i pa pou vwar lo la. So, nou ti provide sa bann lenformasyon avek sa garson ki ti pe fer audit kot nou, i ti pase, i ti pran lenformasyon pour kapab zistifye sa peyman overtime la. Se en rekomandasyon, eski posib pour zot kapab, lo sa file, annan en print out sorti dan sa Excel file, parski mon mazinen pour sakenn i annan en sheet ki zot pe garde. Zis pour donn, pour fer kler, pour dir ler in fer sa peyman, la son kalkilasyon, e sa kalkilasyon avek son detay, i al dan file sa dimoun. Wi, nou fer li koumsa pour en rezon ekonomi. Akoz i annan apepre 200 dimoun lo sa, mazinen pour fer kopi, pour tir 200 dimoun dan en kopi, pour met lo file, konmsi mazinen en ta kopi pour fer. So, nou ale pli byen si nou kit li dan sel file, si ou pou lenformasyon en dimoun pour overtime tel, tel lannen, donn ou sa file, fasil pour ou go through, e pour ou war sa bann lenformasyon. Onorab Ferrari. Yes, mersi, Mr Chair. Mr Lemiel, mon ti a kontan demann ou en kestyon lo sa de sonm overtime la. Mon pa pou nonm sa de sonm, pa grav, bann dimoun a war pour dir zot pe donn en bon pe larzan, me selman i annan enn ki ase gro. E ki mon kapab dir si mwan ki ti pe claim sa overtime, kekfwa i ti ava omwen 150 erdtan, omwen 200 erdtan. So, zis baze lo sa figure ki mon war li en pe bokou, eski pour en dimoun, eski zot overtime management ou satisfe pour dir pe ganny fer byen, e ki, akoz, ou konnen, sirtou dan bann lafors disipliner, bann lafors search and rescue, nou ekspekte ki bann travayer in well rested, e ki bann travayer pa pe travay lizour, aswar, lannwit, san okenn pozman. So, dir nou si ou pe manage sa overtime system byen, dan en mannyer ki i pa go overboard, e napa bann gro gro peyman ki ou bezwen peye toultan. Mersi. Mersi, Onorab. Sa sonm ki ou vwar la, se bann sonm akimile. Nou ti pe koz 2015, 2014, 2015, 2016, ya. Mon pa konnen si ou rapel, ti annan en issue dan Lasanble, kot sa letan Msye Patrick Payet ti ankor PS, zot ti annan en komitman pour nou clear tou sa bann outstanding overtime. So, vwala akoz ou war sa sonm. I bann sonm akimile pour en dimoun. Pour en dimoun. Wi, wi, wi. Mersi. Avek permisyon Chair, mon kapab demann ou, sa legzersis pour klersi, pour met an ord tou sa, eski in konplet e eski la nou lo en metod travay normal avek bann, ki napa bann gran akimilasyon? Napa. Tou nou ganny finans pour nou clear tou bann overtime tou le mwan. Si nou pe clear overtime, so pou napa ankor bann backlog ki pou come up dan lefitir. Ok. So, basically, sa ki nou pe atann, se ki tou bann issues ki dan rapor Oditer Zeneral in ganny adrese e ki zot an ord la. Zot satisfe. Ok. Onorab Afif? Non? Mon napa okenn lezot kestyon. Sa pour Seychelles Fire and Rescue. E tou bann manm napa okenn lezot kestyon. So, Msye Rose, mon remersye ou avek ou delegasyon. E nou konnen ki pou dir, well, sak fwa nou tann zot pase, nou annan en pti panse spesyal pour zot, parski zot annan, ou bann zonm i travay bokou. E alors, reste asire ki pou dir zot annan full sipor Lasanble Nasyonal e zot in war sa letan zot ti vin dan Lasanble pour Bidze, ki pou dir nou pou donn zot tou sipor e nou swet zot tou bonn sans. Mersi bokou. Ok. Mersi. Ok, nou lot lazans ki nou pou rankontre la, se... Ok, sir. Yeah, thank you. Se the National Council for Disabled Persons. Mon se pa tro. I bezwen, sa i en mankman, I mean, nou pe war ki pou dir en mankman sa mwan. Bonzour. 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 Asiz, asiz. Non, non, sa, Council for Disabled. Asiz, asiz, asiz. Mon swet labyenveni Msye Marcus Simeon, Chairperson of the National Council for Disabled Persons, Madanm Céline Fanchette, Sekreter Egzekitiv, e Miss Geneviève Boniface, ki Supervisor Training Center for the Disabled North East Point. Bon, nou pou konmans avek the oath. Nou ava demann Msye Hermitte pour fer zot pran the oath, sermantasyon, e apre sa, nou ava kontinyen. Msye Hermitte. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye a ed mwan. E ki Bondye a ed mwan. Ok, nou ava asiz. Msye Simeon fini konn tou nou prosedir. E se Onorab Afif ki pou diriz nou dan sa loperasyon, ki ava diriz nou atraver rapor Oditer Zeneral e e bann Manm i ava demann kestyon si zot annan. Onorab Afif. Mersi Mr Chair. Bonzour Mr Simeon ankor, avek ou delegasyon. Nou revi pou baze lo paz 162 ziska 167 e nou pou konmans toudswit lo paz 163, kot i koz lo bann resi pou bann keksoz ki zot in aste. E dan son rapor, anba pwen 611, i dir ti annan, i ti egzamin 22 peyman ki total 217 000 roupi. E dan tou sa ka, i pa'n vwar levidans ki sa bann keksoz ki zot in peye, sa dimoun avek ki zot in peye in donn en resi, konmkwa in resevwar. Alor, in resevwar larzan. Oubyen, lo zot kote, zot pa'n acknowledge ki zot in resevwar sa servis ki sa dimoun in donnen, e alor i en servis ki korek. Ki zot kapab dir nou ki zot pe fer pour mete lo la, certified for payment? Savedir, mon'n resevwar servis, i ok pour peye. Pour zot met an zot kont azour avek prosedir. Mersi. Mr Simeon. Bonzour Mr Chair, bonzour tou Manm e tou dimoun ki alekout. Mersi Onorab pour kestyon. E wi, nou'n etabli prosedir kler from sa rapor, depi sa rapor in sorti, lo ki mannyer nou bezwen bouz forward. I no longer en peyman i ganny anvoye, kekfwa zis lo invoice, nou sinyen, nou dir ok. I annan en form ki nou'n mete la prezan, e nou peyman i ganny santralize osi atraver Minister Finans. I annan son form ki ou sinyen lo la, ki sa dimoun ki'n request li, sa de supervisor, be it Madanm Franchette oubyen Madanm Ali, zot sinyen konmkwa in resevwar, i anvoy kot mwan, e mwan osi prezan, konman Chair, mon aprouve, nou anvoy kot Finans. So tou keksoz i montre ki in sertifye konmkwa sa goods or services in ganny receive. Byen. Mersi. Mersi. Mon ok. Onorab Ferrari? Mersi, Mr Simeon. Mr Simeon, parey kekfwa ou konnen, i annan parler konplent avek service providers ki bann prosedir i long. Dan sa prosedir ki ou'n eksplik nou, going back and forth, eski ou satisfe ki ou bann service providers pe ganny zot dues ase regilyerman, oubyen eski ou annan okenn letap lo sa bann prosedir ki ou santi ki annan en clog dan sistenm ki nou kapab ede pour fer avanse pli vit sa bann peyman? Mersi. Ok. Mersi Onorab. Clog ki nou gannyen plis i avan sa bann servis oubyen goods i antre lo kote procurement, parey bokou bann koleg in vin la, in esey eksplike difikilte. Me sa bout ki la, mon krwar i en bout enportan ki nou fer sir ki nou bezwen acknowledge, once ou'n aprouve pour sa servis oubyen sa goods antre, ou acknowledge ki wi, ou'n resevwar, wi, i ok pour peyman. E en prosedir mon krwar ki ase streamline, i sorti kot bann units ki'n demande, zot sinyen konmkwa vre in ganny resevwar, e sa dimoun ki pe aprouve pour peyman, pour anvoy li devan kot accounts pour peye, then vre i annan en pti bout an plis, e selman mon krwar i enportan ki sa pour fer sir ki demen napa okenn issues ki come up. Mersi. Ok. Mersi, Mr Chair. Dan paz 163, pwen 614, i koz lo non-financial assets ki zot in aste. Zis pour benefis piblik, eksplik nou ki sa bann non-financial assets ki zot in aste pour lavaler 221 000 roupi. Ok. Mersi, Msye Onorab. Dan bann lannen ki sa odit pe koz lo la, i annan bokou bann sa ki nou'n fer pour, par egzanp, fencing works ki nou'n fer kot VTC, Vocational Training Center, North East Point. E osi ladan, i annan, nou ti'n order en sistenm CCTV. Akoz ki nou pe war North East Point, kot nou sant i ete, i annan bann proze, parey i annan proze zarden. Kot nou pe marmay mannyer pour fer lagrikiltir. E malerezman, bokou zot rekolt i ganny vole. So nou'n seye, nou'n seye, nou'n seye. So nou'n dir nou a met en sistenm CCTV konman en deterrent pour sa pa arive. E ki'n arive la, se ki nou'n tender tou keksoz byen. Nou'n pey kontrakter dapre kontra pour li konmans travay. E ti bezwen pey li pour li fer materyo vini, me malerezman zanmen in vin avek. E i paret sa in sap en pe, me ler nou'n realiz sa dan rapor odit, nou'n ekrir Minister Finans, nou'n dir Minister Finans, vi ki i peyman gouvernman, kontrol sa, met en hold lo okenn peyman ki sa kontrakter i annan moving forward. E E sa in arive, kontrakter ti vin kot nou, back ti dir nou wi, pou vin mete, bla, bla, bla. Me malerezman i pa'n vini e sa larzan ki nou ti'n depanse, mon krwar ti tonm apepre 6 e kek mil roupi, nou'n sezi. Minister Finans in sezi, in claw back dan future payment ki ti annan, in fini claw back. Konmsi in sorti in donn li, me la gouvernman in sezi son larzan ki'n perdi lo li. Mersi. Mon konpran sa leksplikasyon, me zot konman council, zot in perdi sa larzan. Gouvernman in rekiper li en lot landrwa, selman zot, dan zot bidze in fini ale. E i pa'n delivre. Ti napa okenn fason ki ler zot sinny en kontra avek li, zot pa bezwen pey li en gro sonm an antye, me en bout. I ti en bout li. Ti en bout ki nou'n pey li, wi. E ti konbyen li? 6 e kek mil roupi. 600 000 roupi. 6 000. 6 000 roupi, ok. Sorry. Pardon. 6 000, nou tann ou dir 600. Mon konpran 600 000 roupi, ok. 6 e kek, wi. Mon ti pe al regarde sa, 6, 6. Wi. Mersi. Msye Chair, mon pou al lo paz 164, lo kote transpor. Zot annan en bis ki servi pour anmenn bann dimoun avek dezabilite. E pwen 619 i koz lo fuel coupon e bann rezis ki gard fuel. Odit i vwar pour dir zot ti pe gard en rezis fuel, me zis zot ti annan rikord zis lo bann koupon ki'n ganny servi, me i pa konnen konbyen koupon zot in aste. Ok. Ti napa en kontrol lo la. Savedir ti kapab annan koupon pe ganny aste, pe ganny servi, pa dan rezis. Alor i kapab annan labi ladan. Ki zot in fer pour zot kapab vreman kontrol sa? Ok. Mersi Onorab. Sa en keksoz ki arive, ki mon war i arive, bann pti lorganizasyon kot sa bann prosedir ki ganny byen etabli pour bann pli gran lorganizasyon, i pa vreman pe ganny met an plas dan bann pti. E sa en keksoz ki ler odit, mon war i enportan ki nou servi rapor odit pour ed nou devlope, e sa in sorti byen ladan. E swivan sa, i annan bann training ki'n ganny fer, i annan bann, nou'n servi nou Pyramid Ministry, Minister Zafer Lafanmir ozordi, Departman Zafer Sosyal, kot nou bann staff, Madanm Franchette, Madanm Ali, in al kot zot, Madanm Boniface, Madanm, Miss Boniface, ti Madanm Ali, tou mon konfize. Wi, sorry. Wi. Zot in ganny training mannyer pour servi sa bann prosedir ki ganny byen etabli dan bann gran lorganizasyon e fer li marse dan bann pti pti. I annan sa register, fuel voucher register, ler ganny disburse, sign off, e son liv ki kontrol mileage, tou ki mars avek. Moving forward osi, parey ou konnen, NCFD, i napa en proper management structure. Par egzanp, ozordi zot pa war en CEO oubyen sa dimoun an sarz la. I annan en executive board. E sa board i ganny made up of bann dimoun ki zot fully employed pour, konmsi zot pa la day to day pour fer sir ki sa bann keksoz pou run. Pandan sa bann last year and a half, nou'n travay pour devlop en plan stratezik ki la pe al kot gouvernman. E ladan kle se pour etabli en proper management structure pour NCFD ki pour li execute desizyon ki board i pran, fer sir keksoz pe marse, pour annan son CEO e tou sa bann keksoz. Sa nou'n gannyen, nou'n liaise avek Minister Finans osi pour ganny finansman. E once i aprouve, lalwa i ganny amande, en pe parey sa prosedir ki National Council for the Elderly ti pas ladan lannen pase. E nou bezwen ganny sa dimoun for kle la, ki li pou osi fer sir tou bann kontrol ki nou'n dir met an plas pe ganny operationalize. Mersi. Mersi, Msye Chair. Mon pou al lo paz 165 e lo pwen 623 ziska 625, kot i pe koz lo en kont banker ki zot annan Nouvobanq, e sa ki odit in trouve se ti napa bann dokiman pour zistifye bann peyman. Ti annan senk ladan ki zot pa'n vwar ditou, ti annan trwa ki zot ti vwar zis kopi cheque, me zot ti napa sa bann dokiman neseser. Ki zot in fer pour zot kapab ranforsi en pe kontrol? Malgre ki pa pas Trezor, i pe pas labank, ki zot pe fer pour ranforsi kontrol lo la? E zis vitman, parski i annan pour fer ek kont banker, lo cheque counterfoil, savedir sa pti bout lo cheque la, zot pa ti pe inisyale par accounting officer ki kont regilasyon. Eski tousala, zot kapab donn nou en eksplikasyon ki zot pe fer pour rektifye? Wi, wi. Tousala i form par de sa training, building up capacity ki nou pe fer kot NCFD. Fer sir ki keksoz i ganny fer dapre lord e prosedir. E moving forward osi, sa bann kont, parey zot konnen sa bann commercial account, e menm i annan en lot pwen deryer pour suspense account, i pe ganny fermen pour fer sir ki tou keksoz i pas dan centralized account. Akoz i ti annan li la, i enportan ki, parey NCFD, i en lorganizasyon ki look after, advocate pour bann dimoun ek dezabilite, nou ganny bokou donasyon pour sa kont la ti ganny servi pour anmas sa. So nou pe esey travay en lot model avek Minister Finans, ki byen keksoz ki kapab within government purview, sa i ganny capture dan plas annan en soz an deor. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mon pou al lo dernyen konponan. Onorab Gerald. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan vin lo pwen 624. E kot i mete ki kot i mete that payments need to be supported by original invoices. Now, mon krwar sa i en basic. Yes. Vreman, vreman the basic. E sa, mon dir li dan en fason very friendly, Msye Simeon. Se pa en keksoz ki mon pa kontan tande. I mean, they have to be. Have to be. This is basic, basic. Ki nou swiv sa bann prosedir la, akoz mon asire mon pran sa ki ou'n dir vreman serye ki you have now a system in place that we won't hear these things again. OK, mersi. Ki vreman sa, mon asire ki ler at the time ki payment pe ganny aprouve, nou bann dokiman, me par deryer, apre, i met dokiman, ou met la, dan plas. First, follow sa cycle through, peye, file, met li byen, bann keksoz koumsa ki arive, konpran? Yeah. OK. Mersi, Mr Chair. Dernyen pwen, i lo paz 166 e 167, konsernan wages and salaries. Ti annan en allowance ki, dapre odit, pa ti pe ganny peye avek en ex-senior office assistant, ki li ti entitled, parski ti'n fer son office management certificate i ti annan. Ki zot in fer pour rektifye sa. E finalman, lo kote board fees, ki enkli en allowance pour treasurer, dapre sa ki zot in trouve, i ti pe ganny peye konman en consultancy fee, olye konman en normal fee. Mon mazinen lenplikasyon se lo kote tax. So, ki zot in fer pour rektifye e fer sir pour dir sa i anliny ek regilasyon? OK. Mersi, Onorab. Lo kote sa allowance pour sa staff ki'n kit nou apre, nou'n go back, nou'n pey li pour sa ki nou ti dwa li ler oditer in war sa. Again, sa i bann issue management on day to day, fer sir ki nou res on top lo nou HR, lo tou sa bann keksoz ki mon pa war li pou arive once nou ganny nou striktir byen an plas. Lo kote board fees pour sa trezorye, wi, ti pe pey li anba menm vot ki board members pe ganny peye anba la, kan nou sipoze fer en contract for service, ki oditer pe dir nou, e nou'n fer sa. Me selman moving forward dan nou reform ki nou pe fer anba lalwa, nou pe propoze ki lo board i annan en pozisyon pour en trezorye ki ava antre, koumsa sa i a ganny kouver. Akoz dan lalwa pour le moman napa pozisyon pour trezorye, sa pe ganny peye en pe an deor. Me selman i enportan ki annan sa pozisyon trezorye, e nou war anba lalwa. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Mon ti pe konsernen lo konsernan sa ex-senior admin officer ki zot, e son dues in kalifye pour li ganny sa allowance, zot pa'n donn li pandan 5 mwan in la. Eski i annan record ki i ti raise, i ti fer, ti demande, e mon anvi konnen en pti pe konmsi ki'n pase akoz zot pa'n konsider son ka. Mersi. OK. Mersi, Onorab, mersi. Sa en issue mon krwar en pe plis management lo nou kote. E en keksoz nouvo ki'n arive kot NCFD ki pa ti arive lontan, ki bann staff pa'n familye avek. E sa i to do with the schemes of service, kot ladan i annan marketable allowance. Ler dimoun i fer son course, in kalifye, e i annan kalifikasyon ki antre anba scheme of service ki ou ganny en larzan an plis, en oversight, nou pa'n gete pour dir ki ou'n fer X, ou sipoze ganny sa. Sa dimoun osi li, i none the wiser, i pa'n konnen, ler oditer in vini, in war sa, i dir non, be la nou'n mal, zot sipoze pe pey sa. Again, bann pti lorganizasyon ki annan pti git staff, napa bokou manm, napa bokou bann bouze koumsa ki pe arive. Me la nou'n institute fer sir ki, ou konnen, sa manm i pe fer sa, in anmenn son kalifikasyon kot ou konbyen anmennen, nou pe fer sir ki sa bann dues i mars accordingly. Parey nou pe organiz training pour tou nou bann koordinater kot Vocational Training Center. E si i antre anba scheme, zot a ganny kouver pareyman. I fer sir ki bann keksoz koumsa pa arive dan lefitir. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. So, baze lo sa larepons ou ti donn odit, sa in fini kler. E zot osi account pour okenn bann sanzman ki ganny entrodwir regarding bann travayer dan public service, bann poursantaz, et cetera. Eski zot fer zot account pour sa? Mon kapab. Sa 5, parey la, pour sa bann ogmantasyon ki pou vini. Wi, sa 5% la, wi. Ki pou vini an Avril, tousala, wi, pou ganny account for. Wi, pou ganny account for. Yes, yes. Se dernyen pti pwen, Mr Chairman. Par egzanp, in regards to sa trezorye la, par egzanp la. I'm sure ou konnen, problenm se ki la ou bezwen rod en lot fason pour fer li, tou lot fason i pa. Yes. Malgre ou fer keksoz ki byen, me si pa an akor avek en soz, i antre lo rapor. Yeah. So, where are you with resolving this avek DPA? Ou'n fini ganny sa approval oubyen ou pa ankor gannyen? Non, nou'n ganny approval ek Finans, in a way, pour nou CEO come in. Pour nou ganny DPA, fodre first nou pas sa staz, i annan bann faz konsiltasyon ki nou'n fer, e mon in clear lo sa kote ki la, e next step la, nou plan stratezik par lo kabinet sa mwan ki la. E avek bann rekomandasyon ki annan ladan, ki irzan ki annan pour fer lo kote lalwa ki konsern National Council for Disabled Persons, ki enkli sa bann, ki mon kapab dir sa, amannman ki nou annan pour fer ladan. In the meantime, selman, i annan, ou annan dimoun ki fer trezorye, e ou annan dispansasyon avek, in the meantime, Finans pour peye. In the meantime, nou'n bouz tou keksoz avek Minister Finans ki pe kontrol tou nou tranzaksyon finans pour le moman. OK, alright. I centralize laba. Alright. OK. Msye Simeon, i annan en fraz ki ou'n servi la, letan nou ganny tou nou striktir an plas. Eski ou pe dir ki la pour le moman, si ou annan en pe mankman dan ou ladministrasyon, ki kan eski ou panse tou bann keksoz i ava an ord e ki sa council i ava pe azir drwat, drwat, drwat. Epi an plis ki sa, ou'n osi mansyonnen ki rapor Oditer Zeneral in ed ou. In ed sa council, konmsi pour zot balans serten keksoz. Konmsi donn nou en pe ou vizyon li menm li, kan eski ou krwar ki pou dir, par egzanp, sa bann issues la, i ava en keksoz dan lepase. Yeah. Mon krwar vizyon council, nou anvi enn ki nou bouz, vin pli dinamik. Striktir council la, i ti kit pour en letan. Keksoz in evolye, e nou pe ganny demande pour fer bokou plis. Sirtou lo kote advocacy, lo kote fer sir ki drwa bann dimoun dezabilite i pe ganny promouvwar, e zot pe ganny trete parey nenport ki lezot dimoun. E pour nou kapab fer sa, nou bezwen son strong management team ki annan son, konmsi sa dimoun dedicated laba. Pour le moman, nou annan en pozisyon pour en executive secretary ek en supervisor. Konpran? Sa the highest level ki nou annan kot council. Me si nou anvi nou raise nou game to the next level, nou pou bezwen sa strong management team pour fer sir keksoz pe bouze. Anba en executive board ki la pour le moman, ki nou osi nou annan nou day job, ou santi ou pa pe kapab donn sa full lenerzi ki i deserve pour fer keksoz bouze. E gouvernman, mon konnen, in apresye sa, e zot in donn nou go ahead pour nou fer sa travay. Nou ekspekte al devan gouvernman an Fevriye, devan kabinet la an Fevriye. E koman by Mars, Avril, bann keksoz pe ganny devlope lo kote son lalwa pe ganny amande, pe ganny pase, fodre i pas devan Lasanble, tou. E ki by June, September, at least third quarter this year, tou bann keksoz in vin an plas pour ki. Mersi. OK. Onorab Ferrari? Mersi, Msye Simeon. Msye Simeon, ler mon fer referans lo ladministrasyon, e parey Chairman la in demann ou ki mannyer ou, ki ou status ou bann post. Mon vwar pour dir dan Bidze 2019, dan Bidze 2019, Lasanble in vot pour en substantial increase dan depans lo Human Resources and Administration. Savedir sorti 837 000 pour al 1.6 milyon. Preski, an realite, double. An realite, egzakt double pour depans la. So, nou ava ekspekte ki avek sa larzan zot, next time nou zwenn, zot dir nou pour dir tou keksoz pe mars dan fason efikas. Yes. OK, mersi. Good. OK, Msye Simeon, mersi bokou. Mersi, Onorab. Ou avek ou delegasyon pour sa enteraksyon ki nou'n gannyen e bonn sans e nou realize ki pour dir zot misyon i en misyon spesyal akoz zot pe deal avek en porsyon nou popilasyon ki annan special needs. E menm lo lapar bann paran, i annan bokou presyon. E lo lapar sa bann dimoun avek special needs osi tou, i annan bokou presyon. E alor, nou apresye travay ki zot pe fer e bonn sans e kont lo nou pour zot sipor. Mersi Mr Chair, mersi tou dimoun. OK, thank you. OK. OK, nou lot antite ki dernyen osi, se, ki mannyer zot apele ofet, trafficking in? A, zot dernyen paz, zot. Trafik imen. Bonzour. Bonzour. E Msye Marie. Mon ti mazinen pour dir i annan en dimoun ki manke dan zot delegasyon. Mon ti ava kontan swet labyenveni sa Komite Nasyonal pour Kordinasyon an term trafik imen. E permet mwan pour swet labyenveni Madanm Linda William ki chairperson sa komite. Msye Alain Volcere, sekreter prensipal, Miss Bessie Banane, Financial Controller, e Msye Michel Marie ki osi azir konman Vice Chairperson, ex-Vice Chairperson lo sa komite. So, byenveni. E pour bomaten, zot nou dernyen antite. E mersi pour zot pasyans osi. Parski nou ti panse ki petet nou pou rankontre zot semenn prosenn, me apre nou'n kapab fer swiv nou progranm. So, nou pou konmans avek sermantasyon e mon ava demann Msye Hermitte pour akonpli sa rol. Msye Hermitte. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye. Ki Bondye. Byen bon, ankor enn fwa, byenveni. E nou konnen ki pour dir ozordi sa size trafik imen i en size ki for lo medya. E mon anvi, mon krwar i enportan pour mwan dir avek piblik ki ozordi nou pa pe vin koz lo trafik imen ek ki zot komite pe fer, ensidswit, me nou pe plito regard rapor Oditer Zeneral an term bann lo kote ladministrasyon, kwa ki'n arive. Konmsi fodre dimoun i ganny sa kler, parski nou pe ganny bokou dimoun ki anmezir bann antite i vin devan nou, zot pe dir nou, be demann tel kestyon, ensidswit, me la ozordi, e petet menm annan dimoun in demande si ARID tou pou vini. Konmsi mon pe dir, napa nanryen pour fer avek ARID la, i plito lo rapor Oditer Zeneral. Alor, si zot war nou, nou pa demann bann kestyon ki annan lentere piblik, se parski nou annan en travay spesifik. Alor, sa, byenveni, e mon pou demann Onorab Afif pour diriz nou atraver rapor Oditer Zeneral, pour nou regard sa bann diferan pwen e leklersisman apropriye. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. I annan vreman de pwen ki nou pou kouver lo sa komite ki baze lo paz 175 e 176 dan rapor Oditer Zeneral pour 2017. Premye, i lo pwen 689, kot i pe koz lo en depans ki ti 79 000 roupi ki ti ganny fer pour pour enprim bann disembarkation cards. E dapre odit, sa ti'n ganny fer san laprouvasyon zot komite. E ti devret rod laprouvasyon zot komite. E odit in diskit ek Limigrasyon ki li i dir ti pe zer zot bidze e a lavenir i pou fer sir i pas atraver zot. Ki zot in fer pour met an plas en prosedir ki kler, kot zot okouran tou bann peyman ki pase. E dezyenmman, lo kote 692, kot i pe koz lo non-compliance avek procurement. E in vwar de ka ki i ariv 60 000 roupi, kot ti napa trwa kotasyon pour zot pey akomodasyon, dinen avek manze pour trwa etranze, ki ti ariv 44 000 roupi. E answit, bann sarz pour lasanm, pour en dimoun ki fer translation, Bengali, ti ariv 17 000 roupi. Ki zot pe fer pour, i pa bann gro sonm, me selman toudmenm i enportan nou fer sir ki zot pe swiv tou bann lareg procurement. Alor sa de ka, sa depans Imigrasyon e answit procurement, donn nou en pe ki zot in fer pour kapab rektifye sa bann lerer. Mersi. Madanm William? Mersi, Mr Chair. William Melanie, sorry, mon mank en bout. Mersi, Mr Chair, e bonzour tou bann manm prezan. Zisteman, lo sa konsern ki'n ganny pick up by Oditer Zeneral, konman sekretarya, konman komite, nou bidze i ti ganny mete anba Minister Home Affairs, Imigrasyon avek Civil Status sa letan. E nou bidze, nou konman komite, nou pa touse sa bidze, dan lesans ki pa dan landrwa kot mwan mon ete konman Chair, ki Departman Zafer Sosyal. So, si i annan okenn depans ki komite i bezwen fer, nou channel nou request, apre ki komite in zwenn, nou anvoy kot PS Imigrasyon, ki the budget holder, pour nou dir, vwala depans ki komite i bezwen fer ki nou'n aprouve. E parey oditer in pick up, lefe ki nou larzan i kot Imigrasyon, i annan en PS ki hold the budget, petet in annan sirkonstans kot in arive ki larzan ki ti pou vin kot komite, dan bidze komite in ganny servi, e sa mon pou demann FC pour li eksplike ki mannyer ti arive ki sa larzan in ganny servi a sa moman, san ki petet komite in ganny konsilte at the time ki larzan in ganny servi. Mersi bokou. Ok. Yes, Ms Pannan. Bonzour, Mr Chair, e tou bann manm onorab. Pour sa leksplikasyon, ti annan en national emergency lo kote en outbreak Ebola, e ki lenstriksyon higher directive ti ganny demande pour nou effect peyman. E at that time, larzan anba Imigrasyon, ti napa larzan akoz nou ti pe ariv year end, ki ti'n pas the deadline of virement. So, given ki it was an emergency, the funds were derived anba TIP account. It was a one-off akoz, as you can see, it was a preventive measure e demann ti'n ganny fer by Minister Lasante pour nou expedite lo la. Selman ti annan en higher directive ki nou ti ganny, ki FC ti gannyen. Kan ou pe dir higher directive, ki vedir sa? So, lenstriksyon from ex-DG, HR and admin at that time. Akoz accounts normally will never make payments unless ki nou ganny lenstriksyon ki'n ganny sinyen lo invoice. Selman, menm si i annan en higher directive, wi, si i pa an liny avek bann prosedir finansyel, wi, eski zot zis fer li oubyen zot devret dir, be, mon pa ganny problenm ek oditer la? Normalman, that's the case, Mr Chairman. Me selman parey mon pe dir ou, this was a critical case, it was a one-off. E at that time, parey mon pe dir ou, sa peyman ti ganny fer le 19 Desanm 2016, virement ti'n fini close. It was a matter national security, dan sa context emergency. Normalman, nou refer. Wi, be si i annan en national emergency dan bidze, i annan en lot fon li. Contingencies. Contingencies, zisteman, i la pour li take care of bann emergency nasyonal. E konmsi lafason mon pe war li la ki prosedir pa'n ganny swiv akoz sa higher authority, olye fer en demann direkteman kot Minister Finans anba contingencies, pour adres en sitiasyon nasyonal, in plito fer zot kas Lalwa finansyer. Nou admet ti en weakness lo nou kote, Mr Chair. Me selman constructive measure ki nou'n fer, baze lo sa rekomandasyon, e nou'n diskit avek auditors upon the exit meeting, tou an konsiltasyon, nou'n annan en nouvo management Zanvye. So, mon discuss everything, approval is being sought from chairman. Apre PS i siny lo invoice, i donn accounts lenstriksyon. Ok. So, nou'n fer nou remedial action internally, nou donn nou commitment lo la. Msye Marie? Mr Chairman, mon krwar dan sa ka Ebola, ti annan en konsiltasyon ki ti'n ganny fer ek Minister Finans, e ti'n ariv lafen lannen, zot ti vwar ki dan nou minister ti annan sa larzan. Now, akoz nou, Minister Lasante ti dir nou, nou bezwen annan sa bann kart lo airport. E nou ti bezwen print pour tou pasaze ranpli, e vwala kot direksyon, direktiv ti dir servi sa larzan pour nou print sa bann kart. Akoz nou pa ganny larzan pour nou print bann kart emergency. Nou ganny bidze pour print bann kart ki toulezour nou print. E sa pa dan nou bidze sa, pa ti dan bidze sa. Pour nou print the extra kart, nou ganny bidze pour fer bann lezot kart. Sa ti en kart medikal, Ebola, e toultan nou ganny fer dan tou bann lezot crisis, toultan nou ki fer. E ti'n ariv Desanm, e konsiltasyon mon konnen ti ganny fer ek Minister ek Finans pour dir nou bezwen fer sa, e zot ti get bidze, dir nou annan sa larzan, servi sa larzan, e vwala ki ti ganny fer. Wi, be mon napa okenn dout ki pour dir ti en emergency, Ebola, tou dimoun ti pe per, nou bann dimoun ki'n travel, ensidswit, e ki ti bezwen annan en nouvo kart pour zot kapab trace bann dimoun, pour regarde ki ou seat number, ki ou ti an, ki ou pe soz pour nou pour regarde lekel ki pase obor. Tousala nou konpran. Me sa ki petet zot pe dir nou la, an relasyon avek Minister Finans li menm li, parski se pour sa rezon ki dan tou bidze i annan sa item contingencies. Se zisteman pour pran an konsiderasyon bann keksoz ki ou pa'n planifye. Si demen i annan en nouvo maladi ki devlope, par egzanp, eski zis Minister Finans pou dir avek zot, be al laba, pran sa larzan laba dan, e an plis ki sa, I mean, zot pe deal avek human trafficking. Konmsi al pran larzan dan human trafficking pour print immigration cards pour Ebola. Konmsi mon pa tro trouv li, mon pa trouv le, e sa napa nanryen pour fer avek zot. Parski nou anmenmtan, letan nou pe fer sa enteraksyon, nou pe esey konpran ki mannyer bann keksoz in pase, e letan nou pou demann Minister Finans kestyon, sa i pou enn bann kestyon ki nou pou demann li. Ki mannyer ou kapab al tir larzan dan komite human trafficking pour print immigration cards, kan ou annan ou en contingency fund ki ou menm ou ki ansarz? So, pa krwar nou pe met zot on the spot. Zot pa on the spot, zot. Nou, i pou ed nou pour nou fer sir, parski Minister Finans li menm li, ki ansarz tou bann financial procedures, li pa kapab kas Lalwa. Mr Chair, petet mon kapab dir keksoz? Yes, Miss Banane. An zeneral, kekfwa ki mon kapab dir, kekfwa avek sa depans ler nou'n fer la, nou pe get li dan konteks ki tonm within the same department as well. Kanmenm i ti en committee, me i ti tonm within the whole, parey ler nou prezant bidze lo PPBB, i within the same portfolio, within the same department. Leslie, malgre sa, zot diferan. E se pour sa rezon ki letan Oditer Zeneral in fer son rapor, i pa'n met zot anba menm department li. Oditer Zeneral in single zot out. In single zot out akoz i annan en keksoz ki diferan an term bidzeter. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Si ou kapab zis reponn sa dezyenm parti, lo kote public procurement. Yes, OK, Miss. Mersi. Just to go back lo sa ki nou ti pe koz lo la avan, following ki letan mon ti ganny met okouran mwan, letan management letter Oditer Zeneral ti'n sorti. Mon ti meet avek FC, avek bann dimoun kot imigrasyon, pour fer sir ki nou met sa bann corrective measures an plas e pour fer sir ki mon konnen letan, si i annan okenn depans ki bezwen ganny fer, ki zot bezwen larzan. E parey mon'n dir lo komansman, nou komite, ler i annan keksoz ki nou bezwen depanse, se mwan ki bezwen, avek laprouvasyon komite, donn lenstriksyon pour ensure ki larzan i ganny disburse. E kot i konsern 692, zisteman avek sa bann konsern trafik imen dan pei, nou admet ki i annan en fot dan prosedir, sa mon bezwen dir. Nou ti ganny sa premye case, kot nou ti annan sa trwa Bangladeshi ki ti, case ti ganny raporte avek komite. E komite nou, nou pa la pour investigate, me nou coordinate tou bann keksoz ki annan pour fer avek trafik imen. E en kantite, parey ou pe dir, en kantite dimoun i raport kot mon lofis pour bann ka ki zot konnen, e ti annan sa ka ki nou ti gannyen an 2014, e sa bann dimoun ti bezwen ganny tire. Parey nou konnen, bann viktim trafik imen i bezwen ganny tire enn fwa i dan sa lokasyon kot sa dimoun ki pe trafik li. So, Sesel ziska prezan nou pa ankor kapab annan en shelter pour nou kapab met bann viktim trafik imen. So, i ti arive ki nou ti bezwen pe rod landrwa en pti pe partou pour konnen kot pour mete, e vre nou pa'n al rod kotasyon, akoz ler ou pe rode, i bann etranze ki nou konnen i annan en kiltir en pti pe diferan avek nou, kot i konsern en pti pe lizyenn, nou pa kapab kasyet sa. E ler ou demande dimoun pa le tann parle pour pran, nou ti pe mazin met dan guest house pour fer peye. E se sa ki'n arive, ti annan en landrwa kot ti pare pour pran zot avek sa legzizans, nou ti bezwen tir zot pour met zot dan en landrwa, anmenmtan enn pour protez zot konman temwen dan sa case ki sa dimoun pa ganny akse avek zot. E vwala rezon kot sa sitiasyon in arive ki pa'n ganny letan pour al rod trwa kotasyon, and zot ti ganny met dan sa landrwa pour zot proteksyon. OK. Mon ti kapab, sorry. Yes. Along this line, with regards to remedial action ki nou'n fer, following rekomandasyon, komansman lannen nou'n set up en internal procurement committee. Apre nou'n design en internal procurement policy ki nou'n ganny POU's approval pour zis strengthen en pe nou weaknesses. Sa nou'n enplimante, i an mars depi 2018. OK, thank you. OK, si ou permet mwan kontinyen konsernan sa Bengali translator. Ankor dan sa menm ka, lefe ki ti nou premye case ki mon kapab dir nou ti kapab crack, avek sipor komite, avek lapolis, nou ti ganny advise avek Biro Attorney General, probably we need en translator ki pou kapab vreman ede pour pran statement, the first police statement ki zot la, akoz sa bann dimoun preski koz broken English, pa pe tro konpran, dan zot langaz pour nou kapab fer sir ki all the facts are gathered dan sa case. E vwala ki IOM, sa letan, lefe ki nou ti ankor nouvo komite, IOM, UNODC ek SADC ti pe ed nou pour kapab met keksoz an plas, ti tonm dakor pour donn nou sa translator, zot ti pey airfares e zot ti demann nou ankor pour pey lakomodasyon. Nou konnen pour dir sekreter komite ti'n pe telefonn en pe landrwa pour gete kote ki was the cheapest, but zis ki nou pa'n fer, nou pa'n rikorde pour nou anvoy parey procurement procedure i demande pour nou anvoy kot FC laba kot imigrasyon pour nou swazir lekel. So nou'n rod en landrwa, en lotel, e sa dimoun ti vini pour kapab ed nou pour pran bann statement pour nou kapab arive ganny sa case ki'n donn zizman lannen pase. OK. Onorab Ferrari. Mersi, Madanm William Melanie. Mon'n ekout ou atantivman e mon krwar ki nou tou nou pe vin pli wiser avek lannen ki pase, avek bann nouvo problenm ki arive. Alors, mon ava, konman en manm sa komite, mon ti ava dir ou, kekfwa i pran en travay pour council, pour sa komite, pour o komansman sak lannen, rod en pe lenformasyon ki kapab osi bann kotasyon. Rod en pe lenformasyon o komansman lannen pour dir kote nou kapab house, si nou ganny sa bann dimoun, kote nou kapab house, lekel ki pare pour house sa bann dimoun e a ki pri. Ok? Ler nou'n ganny sa bann keksoz, nou'n fini dan kler. Komite in fini dan kler e emergency i arive, ou pa bezwen, ou bezwen tay partou. So, nou pe ankouraz bokou bann lazans pour just be a little bit proactive pour tou sa, pour transpor, anything ki ou konnen i kapab arise dan en fason irzan. Me selman la, mon ti a kontan demann ou ou lasistans en pti pe, akoz mon'n rod partou pour mwan sey gete kote ou larzan bidze sa komite i klasifye. Anba limigrasyon, anba ki, akoz mon anvi, mon kontan ler mon pe fer sa bann travay, mon a rod egzakteman konbyen zot pe gannyen pour mwan kapab byen konpran bann challenges ki devan. So, si ou kapab dir mwan, anba bidze limigrasyon, ki Actually, yes, sub-program, anba program 3. Anba program 3? Yes, sub-program 2. Ok. Sub-program 2. Ok, mon ava rod li. Selman mon pa nonmen mon eleman bidze. Ok, Onorab Afif. Msye Chair, mon krwar nou'n kouver sa de pwen esansyel. Mon napa lezot pwen. Se zis pour dir avek, petet, avek zot, sa bann leksplikasyon in donnen i kler. I kler pour dir anba procurement, si zot in fer tou sa ki zot kapab pour ganny meyer pri, me i enportan zot dokimant li e klersi li atraver procurement unit. Parske sa bann keksoz i akseptab, me zis fer li kler ki i pa ganny vwar konman en anomali oubyen en keksoz ki pa normal dan zot bann prosedir. Mersi. Mersi. Non, nou ti pe zis, sa ki nou pe fer en pti konsiltasyon la, se an relasyon avek sa premye pwen ki nou ti'n fer kot larzan dan en lot, konmsi zot larzan komite ki'n ganny servi pour print cards. E dan lafason ki nou enterpret lartik 156(1) Konstitisyon, ki dir klerman ki if the minister is satisfied that there is an urgent and unforeseen need for expenditure for which no other provision exists, to make advances from that fund to meet that need. So, dan en serten sans, ti napa, this is en lenstans kot contingencies i devret kapab ganny servi. E pa si sansan minis pou al, zour i mank keksoz, konmsi ti'n kapab al dan en lot departman, ou dir, be, i annan larzan la, ou vin depanse kan ofet, i devret retourn parey son konstitisyon i dir avek li. Kot Leta napa, Leta napa pour li al ladan, parski se pour sa rezon ki i annan sa. E so, zis nou pe fer en pti remark. Petet mon kapab dir mersi, parey Onorab Ferrari in dir, we are much wiser now. And the committee was new, and mon'n diskit avek FC, mon'n dir at no point ou tous mon bidze ankor. Dakor. Without consulting, but I'm sure it will not happen again, apre sa leksperyans ki nou'n gannyen. E zis pour reasir Onorab, petet wi, nou pa'n pran kotasyon, nou pa'n pran akoz konmela, mon krwar tou bann lezot MDAs ki'n pas avan nou, nou pe ganny, ou ganny difikilte pour en dimoun donn ou en kotasyon pour ou met la. Apre pour ou pa servi, me selman nou demann, ou konnen verbal, ou call, ou demann en pri, konbyen zot sarze, but we'll try as much as possible, si zanmen i ariv bann ka, pour nou ensure zot be donn nou, akoz nou bezwen pour record. So, thank you very much for that. Yeah, mersi. Mersi, mon kapab dir. Me la ankor, even if it's verbally, but it's being recorded. O komansman lannen, ou telefonn Sunshine Guest House, ou telefonn Sunrise, ou telefonn Sunset Guest House, ou demande, pa'n donn ou, ou demande konbyen lasanm, ou marke, ou marke. So that you know that you, the oditer i kontan vwar pour dir zot in fer sa process, akoz li sa ki i anvi, e nou sa ki nou anvi, se ki nou ganny sa servis at the best possible price. Wi. Apre, parey nou konnen, I mean, ou fer en phone call, e ou annan en dokiman dan ou file, en pti let, as per our conversation, sa, as per our conversation, i I en zouti serye sa. Onorab Pillay. Mersi, mersi Mr Chair. Mr Chair, zis mon en pti pe konsernen par lefe ki mon ti a prefere TIP annan son en budget line pour li menm. Konmsi kanmenm i, akoz currently la kanmenm ou annan sa komite ki donn sa approval. I still subject to, akoz the accounting officer basically pour sa program. I pa Madanm William. Non. Byen sorti, byen zot in fer li proper ki the accounting officer i Madanm William. Excuse me. Actually, nou program manager within the ministry. Akoz annan three program manager. OK. Along this line ki mon ti pe esey eksplike lo komansman, was within the department's budget. Selman mon konpran point taken. OK. Si mon kapab eksplike, dan Lalwa, Lalwa i fer provizyon for the Ministry of Home Affairs to provide the committee with a secretariat. Okay, so the ministry, the parent ministry has a responsibility pour li fer sa. And parey nou konnen ek sanzman, parey mon'n dir avan, imigrasyon ti avek Home Affairs. Me i annan bann diskisyon pour the budget transfer from immigration, which is under the ministry, avek employment, i no longer avek Home Affairs, ki i retourn the budget kot Home Affairs. Akoz Lalwa i dir ou, the ministry ki pou provide secretariat avek tou son bann resours to support the committee. So, larzan pou definitivman bezwen avek the parent ministry, but sa secretariat i support komite. E nou komite zis nou anvoy nou request ki komite in aprouve for the ministry to endorse, pour nou ganny bidze e pour nou kapab depans bidze. PS, mon konpran egzakteman sa ki ou pe dir, e petet mon en pti git mwens diplomatik, mon konpran konfizyon depi ki sa de minister, en bout in al laba, en lot bout in vin isi, zot in vin en pe parey tribi Masai. En pe i Tanzania, en pe i Kenya, aprezan zot kontan mars, zot bann nomad, letan zot pe cross border, Tanzania i dir zot, zot Kenyan, zot pa ni konnen ki savedir Kenyan, ki savedir Tanzanian, zot konn zot Masai. E mon krwar ki pou dir sa de minister la, in ler, well, at some point la, i pou bezwen annan serten keksoz ki kler pour ki tou bann zafer bidze, tousala, i ganny met byen an ord pour ki tou keksoz i vin kler. Avek sa, nou termin nou enteraksyon. Mon krwar ki in bon pour konn en pe plis, en pe bann challenges osi, tou ki zot pas ladan. E alors, mon dir PS, mersi bokou pour diriz ou delegasyon. E mon swet zot bonn sans dan sa travay. Parey nou pe dir, i annan en kantite challenges ki zot pe fer fas avek. Petet en komite ki ti en pe anpe. La souden i annan en kantite boulvers. Alors, mon konnen ki pou dir, i annan bokou plis travay. Avek nou enteraksyon avek komite ki deal avek trafik imen, nou termin nou travay pour ozordi, pour sa semenn. E nou pou repran nou travay Merkredi prosen, Merkredi 9 er bomaten, kot nou ekspekte fini avek tou bann lezot antite ki dan rapor Oditer Zeneral. E sa i ava permet nou apre pour nou prepar nou rapor pour premye trimest, kekfwa an Mars, nou pe met li konman nou target pour nou kapab fini prezant rapor ki ava osi annan bann rekomandasyon ki sirman, espere i ava enteres zot. Bon, be, avek sa, mon ava dir tou dimoun pas en bon weekend e bon apeti osi tou, byensir. OK, mersi bokou. Mersi. OK. Bye.